Happy New Year. Thank you. Huwag ko na matulog na tayo towards same. 2-star mo na ako. Pa-3-star mo na. 1K. Pa-3-star nyo na ako. Triple. Hi, Snow. Pa-3-star nyo na. Please. Eric, shout out. Cute ng lips. Ewan kasi ginagamot ko kasi siya kaya masarap yung lips ko. Nag-like ka pa. Hi, baby. Hello. Bon, pa-2-star mo na ako. Bon. Send na lang mamaya. Let's go! See you, shoutout. 2-star, guys. Star! Let's go. I guess 1-star. Ding boy, ayoko niyan. Gusto ko 3-star. Isang ano lang, bagsak. MJ, love you. Thank you, MJ. For the first time. For the first time, ngayon lang nagbagsak. Yung request niyo po sa magbigay ko. Oh. Pa 2-star ako, Oh, wow. Ang handang Galeo. Sarap. Ano masarap dyan? 36D? Hindi. 38A. Valentine's agad? Wala pa nga dyan. Wala pa nga February. Let's 2-star, guys. 2-star. 2-star. Happy New Year, MG. I love you. Gusto kong sumigaw, pero thank you, MJ. Mama. Yes, my wishlist is 3-star now. I wish that a 3-star is coming, guys. 3-star. 3-star na. MJ. Post MJ.